Marhape hami hulahula nami, tulang nami, baen damang ma panomonomoonna i. Raja Sinabutar, Raja Buntung, Raja Nababan, raja nami tulang na burju. Molo tung sisahali manjalo pe hami di haroromuna, las ma rohamuna, sangap do hamu di hami. Molo nunga mangarade hamu, asa ro ma hami manomu-nomu hamuna. Tulang nami, panjalang ma jo musik. Mauliate. Jumolo ma hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di sude pangiringiringna pangogopina di hita. Di naung rap hita nangkiningan i ma ulur tu bagas joro i, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon ni anakkonta. Borumuna naung gabe parumaen nami. i ma raja nami anggiat na gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga siuntonon ma nasida tu joloan ni ari, jala na berbahagia. Di ari na uli tu joloan ni ari on raja nami, ro ma hami mandapothon hamuna hulahula nami Togatorop, raja nami raja bolon, di haroro nami di las ni roha nami, naeng pasahathon adat na gok ma tu hamuna hulahula nami Togatorop. Dison huboan hami raja nami, bagori tudutudu ni sipanganon. Asa dohonon ma songon hata ni sijolo tubu. Asa tintin ma antong na tinopa, holom ma antong panggubalubaluna. Tung songon i raja nami, bagori ni sipanganon na tarpatupa hami tu hamu hulahula nami Togatorop. Tuhanta Debata ma mambereng anggohi pasupasuna. Jadi songon i ma raja nami, asa sahat ma jolo di luat-luat. Nunga pasahat hami tu hamu bagori ni sipanganon, sahat ma hita tu panggabean dohot parhorasan. Manjalo. Songon i ma di hita saluhutna, arap manjalo ma hita di hita pinasahat ni hulahula saja. Tidak marah-marah hita, marah-marah hita, bisa terjadi ma. Jadi, dison, di hamu raja ni pamoruon nami Silalahi. Dison ro do hami hulahula nami Togatorop, raja Togatorop pasahathon dengke simudurudur, dengke simudurudur, dengke saka. Asa mudurudur ma antong hamu tu joloan on, dohot hami na parrumah. Jadi doma mual di hamu tu joloan on, sahat ma angka na uli na denggan dipasahat Amanta Debata tu hamu. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua: Tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe amangboru na tupa, Debata ma na torop manggohi pasupasu. Asa sahat jolo sahat tu panggabean, sahat. Sahat ma pasahat hami dengke, sahat ma, jadi ma amangboru, sahat ma tu panggabean. Boti ma amangboru. Mauliate ma raja nami di hamuna hulahula nami Togatorop. Di naung pinasahatmuna dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Anggiat ma tutu raja nami, sahat angka na uli sahat na denggan lumobi di parsaripeon ni i ma helamuna nang parumaen nami. Asa tutu saluhut tu nasida tu toruan. Asa tu dolok tu dolok nasida dapotan mual na tio, tu toruan antong dapotan apa-apa na lopa. On pe antong raja nami dohonon nami ma, asa bagot antong ma harto dohot na marhurian. Horas ma hami manjalo dengke na pinasahatmu, tu gandana ma di hamu hulahula nami. Sahat ma jolo di hamu. Asa tu jolo hami, sahat ma hita tu panggabean dohot parhorasan. Santabi hulahula nami. Ya, sidalangan ma di molo, ya, salam kopi saja, nggak apa-apa. Oh. Ya. Salam sehat, martangiang ma hita. Puji-pujian mardongan mauliate disombahon roha nami na torop on tu adopanmu Tuhan. Tangkas do ditatap Ho sian habangsami, i ma naung rap hami nangkiningan dohot hulahula nami, mamboan ianakhon nami tu adopanmu. Jala naung pinasahat ni naposom pasupasu pardongansaripeon. Pasupasu ma tutu ale Tuhan pardongansaripeon ni anakhon nami. Asa na gabe keluarga sejahtera berbahagia nasida, na olo siihuthon hami jala na olo pangihutan. I pe antong ale Tuhan, di ari na uli di bulan na denggan on, naeng pasahathon adat ma hami tu hulahula nami marga Togatorop. Hinorhon ni torang ni jonggo i, jala Ho ma ale Tuhan, na mambahen saluhutna angka na uli na denggan na mangalehon tu hami, asa tarbahen hami do tongtong di sitio roha mangulahon saluhutna. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, rade sipanganon sinuan di jolo nami. Tumpak pasupasu ma on tasidung tapargogo tu panganon nami, asa tarula hami angka ulaon na pinasahat tu hami. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, ndang so marhatopot roha nami di panggulmiton ni ngolu nami na mardok dosa. Hinorhon ni i ale Tuhan, uras ma hami sian hadosaon nami, asa tama hami gabe anakhonmu dohot habaoran ni pasupasumi. Martangiang hami tu Ho holan marhite Anakmu, Jesus Pangulu hami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Jadi songon i ma di hita saluhutna, parsangapi hami, asa ditintin ma siombah dohot las ni roha, molo tung songon i pe raja nami angka sipanganon na tarpatupa hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Rap hita na dua hasian, marduda balion. Rap hita na dua hasian. tahanan i. Las ni gabit ma ito dahurumi, mengkel suping ho tu au hasian. Holan ho nama ito, holan ho nama ito, bunga di ateateki. Pos do rohami tu au ito, songon i nang au tu ho. Songon aek tu na mauas i, sihol i tu ho ito. Molo so pajumpang au dohot ho marsahali sadari, sai buse saon au, sai buse saon au, ala ni holongki tu ho. Ias do holongmi tu au ito songon bontar ni bajumi. Ndang na hasuhatan burjumi lagumi tu au ito. Ingkon ho nama ito, ingkon ho nama Na dohot do hami mangkalashon i ma di pesta unjuk ni laenami. Di tingki on, di las ni rohamuna i, hami dohot amang inang, hupasahat hami do las ni rohanami tu hamuna. Na dohot do hami na mangiakhon i ma anakta on, aso gabe keluarga situan, keluarga berbahagia di bulan Ramadan. Nunga jumpang tingkina amang, dapot ma pesta unjukmu. Mauliate ma Tuhan, sahat do sininta ni rohamuna. Hami tongtong do pasahatonmuna, na dohot do marlas ni roha di tingki on. Siala ni i tapuji ma Tuhan, pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Asa tubu ma hamu amang dililiti haduanmuna, jala pangidoan nami, gomos tu Tuhan i. Asa keluarga na berbahagia ma hamuna, jala sitiruon, jala na hot boi mangoloi hata ni Tuhanta tu joloan ni ari on. Jadi di hita na margoar sahuta, boi do tabaen hatanta saotik, na pola namu. Oke, namu. Jadi, didok natua-tua ma dohonon, molo Kota Baru sinamot tua, bulusan do bulusan, laho tu Kota Pakpak. Selamat ma dapot di hamu tua, sude ma pomparanmu nangkin na marpangkat. Atau di hamu, ianakhon nami, pengantin, Sangana i, kalau jalan-jalan ke Kota Papua, harus singgah ke Kota Cendrawasih. Selamat kepada kalian berdua dan selalu dilindungi oleh Tuhan. Amang pande nami. Jauh hami siapa? Jala bintang ma jolo lagu. Di hamu lae nami, ro do dalanmuna di hubanta dos roha. Dos roha nami, las roha nami, ala ni suara musik, bukan kata nami. Jadi, selamat berkolaborasi, selamat berkolaborasi. Horas, selamat. Halo, Pak Tolu. Apa parmusik nami? Di hamu amang keluarga besar Silalahi. Sahat do boru ni roha nami di Kabupaten Pasu-Pasu, angka kita boru ni roha nami, jadi kita tamu do. Songon boru ni roha nami, ala ni roha nami. Jadi, songon nami, songon sahuta, kadang-kadang, ro do hami tu roha, di tingki on, di partohon ni anakmuna. Jadi, songon nami tu, songon nami tu, Udah, udah, sude ma hita di dongan ni Tuhan. Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau sorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Jadi, hami sian Tondo Naron, Iksu. Jadi, parmusik nami. Partangiang nami tu hamu, hamu so, panggilan dari Jakarta, nada dasar 100.000. Dinasihatkan oleh pendeta dan juga semua raja-raja yang datang, harus kalian ingat, Bapak Ibu, ini si pencipta gendang Iran Ambarita, ada Abidin Simamora, juga ada Freddy Tampunan, si anak Medan, dan para istri. Baik, ingat, jangan Vermont Ginting dan Boru Sitorus. Baik, satu lagu dari kami sebagai kado spesial buat keluarga yang baru ini, ya. Jangan salah menilai di antara kalian berdua. Lagu ini juga buat produser saya. Sebagai rumah tangga yang baru itu pasti ada. Tetapi ingatlah bahwa apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak dapat dipisahkan oleh manusia dalam suka maupun duka. Amin. Jangan selalu, jangan pada. Sama-sama kita ya. Jangan kau salah melihatku dengan semua sikap yang kuberi. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan dirimu? Ketulusan hatiku, ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, apakah kau bisa melihat hatiku? Kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Kau akan menyadari betapa ku sangat I do. Tong adong do hami parumaen on, i do. Ia. Nah, baen kantong ni anak i. I do. Alai boha ma aha, amplopna i, boha tu ate. Ate boha ma, masih dia. Songon i ma. Di bulan yang ini mau kita persiapan kebersamaan yang pertama. Sampai ini menjadi korban, saya menjadi korban, saya menjadi apa, saya menjadi. Pintu keluarga setuju kalau misalkan tanggal jalan, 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 Boras hata sahat raja, denggan ma i di atas piga paruhunan. Pasahat hamu ma raja mamboru piga paruhunan. Na uli tulang na uli. Itu tutu baru itu, hanya yang itu apa kalau lalu tersurat raja teman mulia udah naik ke dua. Asa dapotan angka pancing mata. Boru nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu, mauliate ma di parboru nami, mauliate ma di hamu. Ala nunga pasahat hamu pangidoan nami. Dapat singkat di Puncak Pasu, malah ala tangkas marpangidoan tu Tuhanta. Asa anggiat mamasumasu na di jolo, mangkorasi na di pudi. Hot ma pasupasu ni Tuhan Debata di hita na marhula boru, Raja Togatorop, Raja Silalahi, tondi ma na marhula. Di atas Puncak Pasu on, amangboru, di bangkamu parbue ni hau pir, parbue siriburibu. Asa maribur ma pomparan di hita na marhula boru. Na tangkang huhut na marhula. Dongan na di bangkamu, sian na hurang, sian na gabe. Denggan sipanjulu soara, sipanjulu soara, sipanjulu soara. Sipanjulu soara, sipanjulu soara. Di bibir dua ina, di tolongan hita dua. Dohot ma songon na tua, asa na pertama-tama mananggi marga Henggongan. Molo tung berarti juga lolo, tercintai, tongtong masih gonggong. Di bangkamu dongan na rupiah na mama. Rupiah na cuma bagi pamarenta, si mama sorot na mama raja, si kohi baju na mama saudara. Dohot ma songon na tua, Timbul ma pita tuan ni hatimbul sumahorahora. Debata, Amanta na martua Debata na jolo ginjang. Luhut ma hamu tumpahi, huhut ma sumahora. Betul. Amangboru, sakiba pilu pulang huhut tadi na. Tolu, satu huhut molu-molu. Gabe pinggan bagian ini. Pakai ma jo amangboru, sama satan itu. Dauli, ya. Songon i ma di hita angka tokoh-tokoh dan undangan, amang-amang dison, nunga tajalo piga parungkunan na gabe piga panggabe i, sahat ma tu hasahatan. Sada ma pomparan ni ompunta Tatang Raja. Sada ma pomparan ni ompunta Tuan Guru. Sada. Apa dah tong jom, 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 apa mana? Jom di orang-orang ini sudah, sudah, sudah. Kalau sudah, sudah, apa, apa, sudah. Tapi, Pak, dia mau hamil, no. Apa, sudah, ya, dulu. Naik. Sudah, sudah, sudah. Amangboru, sapiga parungkunan on, hupasahat hami ma tu hamu, didok na tua-tua. Holi do sahulahula, holi sahalusi. Dipasahat hamu tu hami 30 bulan. Sasada au na bisa sasada hami. Bulan hami na gabe 30. Boru nami. Nama-nama boru, tangkas dohot hamu, tampuk ni jolo ni. Mauliate ma tulang na burju. Udah tutu, tangkas dohot hamu, tulang tinggal tulang. Laos tulang. Mari, kita santang Tuhan, saya, jadi tinggal pangisi. Mauliate ma hita amangboru. Parmusik nami, pande nami, denggan ma hundul hamu di hundulanmuna, asa saur-sauri hamu di angka hata. Mauliate ma parjolo dipasahat Tuhanta, Bapanta na marhaha na martua Debata. Anggo pasahat hami di bagasan angka parjolo. Parmeaman ni anak, parbasan ni boru, sigomgom ni huta Mesina. Amangboru, nunga sihut hita marsipanganon, suhut na jadi dipasahat hamu tu hami, tudu-tudu ni sipanganon na margoar, disi do gantina, disi do gandona, disi do leina, disi do jabona, sirsir ansinna, toho asomna, tongon jamianna. Dohot ma antong sipamuka simanjujung, saudara tubu, sipantopan i, sipantopan. Asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hami na mantong, tu gandana ma di hamu, marhea. Amangboru. Sante sidi, tubu-tubu di sopo. Tak salah hami manise, ala so binoto. Jolo ingangan inna asa sinungkun, jolo pinangan asa, jolo ingangan asa sinungkun, jolo pinangan asa sinungkun. Dia ma laklakna, dia ma omokna, dia ma hatana, dia ma doa. Tangkas ma kawan-kawan boru. Mauliate ma di hamu tulang nami. Raja Togatorop. Di bagas nami, di toru nami, na marpangido tu hamu. Mauliate ma hita tutu, di posisi angka pinamak sian saja, mas na biar marhorasan di hita, na marhula-hula masuk. Manungkun ma raja i di sistem panganon, asa dohonon ma tutu, raja bodo, Parungkas na tinggalan saudara tu bohi, pasigapan na i, sipaneang tu bohi. Asa bagot na marhalto ma na tubu di robean, horas ma na mantong, tu gandana di hami, na mangalea. Ido tutu, tulang na burju, marbautan di tulang, marbau burju. Godang situtu tondi, otik situtu tondi, godang. Godang, otik, godang situtu tondi, otik situtu tondi. Asa dohonon ma tutu, saudara na tua. Bagot na marhalto na tubu di robean, horas ma na mantong. Tu gandana di hami, na mangalea. Manungkun raja i, dia ma laklakna, dia ma omokna. Dia ma nidokna, dia ma hatana. Tongon nami ma tulang na burju. Hata ni sipanganon na pasahathon. Panggabean parhorasan. Tidak ujian. Panggabean parhorasan, panggabean parhorasan. Oh, iya. Sai, ditumpak Amanta na marsangat ni martua Debata, di hamu, raja ni boru nami, raja ni boru nami. Raja ni boru nami. Amangboru, didok natua-tua, tangkas do na ujang on, tangkas do na ujang on, asa tangkas do ujang on. Tangkas ma hita tong marlima, tangkasan ni na mamora. Tangkas ni na uli, tangkas ma bapak-bapak. Mauliate ma tulang na burju. Tangkas ma tutu raja i, di situ, di situ, di situ. Tangkas ma hita tutu na mardongan, tangkas ma na mardongan. Tangkas ma babuan nami tu raja i, ima pinasogot na rap hita na mudurba anak dohot boru ni huria i, laho manjalo pasupasu pangasareteon tu bagas jorok Tuhanta na marhite tulang na burju. Diramoti, diramoti Tuhanta do hita di ulaon pamasumasuon pangasareteon. Laos songon i ma muse bahen hita tu alaman nami na marhaha maranggi, ima tulang na burju laho pasahathon sinamot ni boru ni raja i, ima sinamot ni parumaen nami. Raja nami raja bolon, sisahali mangalehon ma hami, sisahali manombahon, isi ma lombuna, isi ma hodana, isi ma nang horpona, jala dipasahat hami ma i tu ringgit manang rupia na pinatupa ni pamarentanta. Ima i pangidoan nami tu. Jadi, sinamot ma hita nang. Olo, tulang. Tulang, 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 tulang. Pitu lima nami, pitu lima nami. Lima nami. Atau pangidoan nami. Atau kau masih ada ngurus, ini guru, kau masih ada ngurus. Dia telah Mauliate, raja bolon. Ima i pangidoan nami, sisahali mangalehon, sisahali manombahon hami di jolo ni raja i. Raja nami, lehon hamu ma jo partingkian tu hami, asa pangido hami, asa tardapot sian Hula-hula. Jadi, mauliate ma, Alai, adong do hata mangolu. Apori, alai, gabe do apori, alai, suang songon i do tu hamu, raja, apori, alai, gabe do amang, apori, alai, gabe do. Asa songon hata ni sinadomuan ma mandok. Bona ni aek puli ma inna di atas puli sinadomuan. Sahat ma tu dia buat na uli. Ala sahat, sahat ma. Sidobori ma dia. Mauliate ma amang boru raja. Hami pe tong songon i ma hami raja boru asa jolo marsibagusan hami, boru hami Na uli tulang. Songon dia sude na denggan, sipanurut ma hami. Asa lam tu dengganna, ima tu tondongta, pariban nami nang tu Silalahi. Jadi, songon dok ni tuan-tuan nami, manjungka ma gabe, gabe, dalam satuan. Aninta ma gabe, aninta saluhutna hita masiparolan. Ima sian hami. Jadi, songon i ma di hamu, amangboru nami, Raja Toga-Toga. Parjolo mauliate ma di Amanta na martua Debata. Mansai denggan ulaonta. Nunga dos rohamuna hubereng dohot raja ni pamoruonmuna Raja Silalahi. Marsialusalusan hamu songon ombun sabanua. Mauliate ma di Tuhanta. Balintang ma pagabay ni Amanta Tuhan Singkoru. Ari mula ma gabe marhula-hula, ai mula dos ma. I ma hata Las ma rohamuna, marhite songon i hata panuturion na boi hupasahat hami. Amanta Debata ma mamasumasu. Mauliate. Songon i ma jala boru nami, nunga tong dipasahat hami, mardongan tubu, terlebih hulahula nami. On pe amangboru, taon hamu ma amangboru. Mauliate ma tutu tulang. Raja nami, raja bolon, sinamot ni boru raja i pasahaton nami 30 juta rupiah. Jala tangkas do didok nami, suhut ni ampang na opat do angka pangidoan. Jala ulaonta ulaon na terjadi. Sidok tu dia ma. Mauliate ma amangboru. 30 juta amangboru. Suhut ampang na opat do angka pangidoan. Songon i ma di hamu suhut boru nami. Didok natua-tua, ia sian arara pinartuban-tuban, raja pe na marhata, anggo hamutusan, tetap do di hamu. Di na dalam bolon, mau di parhata nami, kita orang tua, bolu ahu, bolu sakoria, bolu ahu, hita angka na marhata. Hatangku, hatangku, tandokku, tandokku. Parhitean nami do saluhutna. Luhut do di hamu, rap dohot parboruonta, Raja Silalahi, suang songon i nang di pangidoanta, di raja ni borunta. Mauliate ma, hami mangoloi ma songon dia. Gabe ma tu nomor 25. Mauliate ma amangboru. Nunga manjalo pandapat nami sian suhut boru nami. Didok natua-tua, amporik gabe piti, tongtong marbaban. Gabe parsinabot na otik, gabe parsinabot na godang. Marpangidoan. Tong didok orang tua, molo gabe amana, gabe ma nang boruna. Pasahat ma tu amangboru. Na uli tulang, maradi ma. 2 juta, 5 juta, 10 juta, 30 juta. Pasahat hamu ma tu.